бүгін өтетін қимылымыз батман тандю. Батман тандю шықты қимылы. Осы қимылдар жасып болғаннан кейін арасында ордабра қимылын бірге жасаймыз. Қазір сіздерге түсіндіріп көрсетем. Аяқ бесін шығады да белін тіктіге дайындық қалды. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Екі рет батман тандю. И артқа бір, екі, үш, төрт. Енді үште бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. И қапталға бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осыдан аяқтың ұшына көтерілем. И бұрды бірақ. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Саған қарай. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Аяқ төртінші алыпқа. Бір, екі, үш, төрт. Көдіпе көтерем аяқты. И сол жаққа бұрлан. Дәл осылай. Сол жаққа. И бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. И бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Көтерілем аяқтың ұшына. И бір, екі, үш, төрт. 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 И аянжа арқылы. Бір, екі, үш, төрт.